Lloyd ydw i. Dwi'n dod o Abertawe yn wreiddiol. Dwi wedi bod yn gweithio yn maes llyfrau plant am bron i 9 mlynedd ac yn y diwydiant cyhoeddi yng Nghymru am bron 6 mlynedd erbyn hyn. Dwi'n Pennaeth Cyhoeddi Gwasg Rily, sefydlwyd dros 20 mlynedd yn ôl, a mae'n gwmni sy'n arbenigo mewn cyhoeddi llyfrau i blant a phobl ifanc. Amrywiol, fydden ni'n dweud, does dim un diwrnod yr un fath o gwbl. Dwi'n delio gyda lot o e-byst. Dwi'n gyrru lot o e-byst ac yn derbyn lot cannoedd bob wythnos, felly mae cyfathrebu yn rhan mawr o'r swydd. Dwi'n cyfathrebu gyda awduron ac arweinwyr, gyda'r cyngor llyfrau, lot o wahanol bobl yn y cyngor llyfrau, a hefyd weithiau y gweisg yn Llundain, cyhoeddwyr yn Llundain. Dwi'n cwrdd â awduron, felly falle mewn diwrnod bydd gen i gyfarfod gyda'r awdur i drafod llyfr newydd, neu bwrw mlaen a datblygu gwaith gydag arweinydd. Ges i swydd yn arwain rhaglenni cenedlaethol i Book Trust. A mae Book Trust yn elusen ddarllen fwyaf y Deyrnas Unedig i blant. A o'n i ymysg llwyth o lyfrau, yn enwedig rhai llyfrau bwrdd, board books, a llyfrau stori a llun. A trwy'r swydd yna, nes i wybod am cyhoeddwyr yng Nghymru, y gweisg yng Nghymru, a datblygu perthynas gyda nhw. Felly pan ddath na'n gyfle i fod yn olygydd creadigol a arwain rhaglen gyhoeddi i wasg atebol, nes i neidio ar y cyfle. A dyna sut es i mewn i weithio yn y diwydiant cyhoeddi taith hir ac amrywiol, ond wedi gweithio yn y celfyddydau mewn addysg a pob swydd wedi bod oherwydd bod fi'n gallu siarad Cymraeg. Felly, dyna sut es i mewn i fyd plant, a dwi wedi bod yn gweithio yn y diwydiant ers rhyw 6 mlynedd erbyn hyn. Mae creu llyfrau i blant, oes na unrhyw beth gwell, byd lliwgar, llawn creadigrwydd, a mae creu llyfrau i blant yng Nghymru, llyfrau sy'n mynd i ddiddanu, i'w haddysgu, i'w ysbrydoli i ddarllen. Mae hwnna wir yn teimlo fel braint. Dwi fel arfer yn un o'r bobl cyntaf sy'n clywed syniad newydd gan awdur, neu yn darllen testyn neu teip ysgrif am y tro cyntaf, neu falle'n gweld arlunwaith arlunydd am y tro cyntaf. A mae hwnna wir yn rhywbeth personol iawn i'r awdur neu'r arlunydd. Felly mae'r ffaith bod nhw yn ymddiried yno fi i edrych ar ei gwaith, i ymgymryd ar brosiect a mynd ati i gyhoeddi'r llyfr, mae hwnna wir yn teimlo fel braint. Dwi wir yn hoffi ac yn mwynhau ffurfio tîmau gwahanol ar gyfer bob prosiect, ar gyfer bob llyfr. Felly bod awdur gyda ni, a wedyn mae rhaid penderfynu pwy yw'r arlunydd orau i ddod â'r llyfr yna yn fyw yn weledol. Dwi'n mwynhau gweithio mewn ffordd cydweithredol iawn a jyst cael y gorau mas o bobl. Pan mae yna ffit rili da gyda o ran y tîm, mae yna buzz, mae yna momentum ar y brosiect a mae'r elfen greadigol yna lot o hwyl. Felly dwi'n joio wneud hynny. Os chi eisiau ysgrifennu, ysgrifennwch unrhyw ddydd, bob dydd, beth bynnag yw jyst ymarferwch ar ei beth o darlunwaith, ymarferwch eich crefft. Ewch ati i sgetio mewn llyfrllaffion, pryd bynnag mae gyda chi cyfle i wneud hynny, byddwn ni'n annog chi i jyst fynd amdani.